بالعلم والعمل على سائر المخلوقات في العالم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنام وعلى آله وصحبه ذوي الرشاد والكرام. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين لا يعلمون قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. Pertama-tama, geutanyoe pujoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka geupeuleubeh geutanyoe seulaku aneuëk Adam deungon na iéleumé, keumudian lheueh na iéleumé geutanyoe amal. Rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geubri kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, pertama-tama, keumuliaan ulôn tuan kepada Walid beserta keluarga, Ketua Umum, Wakil Ketua Umum beserta keluarga, dan seluruh dewan-dewan guru dan seksi-seksi nyang na dalam dayah Politeknik nyang ulôn muliakan. Meunan cit nyang lôn sayangi kepada seluruh santri-santri, baik santri nyang ka awai dalam pendidikan bak dayah Politeknik, meunan cit santri-santri nyang baru. Kemudian, pertama-tama, oleh santri-santri dalam geumita iéleumé nyoe, nyoe beugeuteupeue salah saboh daripada fardhu ain. Karena tamita iéleumé meunyoe untuk ibadat sehari-hari, untuk beusah dalam seumbahyang geutanyoe, dan meunan cit ibadat-ibadat nyang ka meujadi rukon-rukon Islam keu geutanyoe, nyoe teumasok meurunoe nyoe untuk teupeue nyoe fardhu ain. Maka jih oleh ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe, geujak jok geutanyoe bak teumpat peundidikan, mungkin oleh gobnyan seundiri dalam iéleumé nyoe kadang keukurangan atawa cit hana, atawa na gobnyan bak iéleumé bak droe gobnyan, tapi dalam keusibukan. Maka kareuna nyoe kheueh geutitip geutanyoe bak dayah ataupun bak teumpat peundidikan agama untuk geutanyoe mita iéleumé nyang fardhu ain. Maka leubeh-leubeh bagi santri-santri barô. Nyoe masalah mita iéleumé nyoe, nyoe kon peureulée keu ayah, kon peureulée keu mak, tapi mita iéleumé nyoe peureulée keu droe geutanyoe. Teuma oleh ureuëng chik geutanyoe geujok geutanyoe geumeuabéh, geumeuabéh gobnyan hareuta, geumeuabéh pikeran, geumeuabéh teunaga untuk geujok geutanyoe bak teumpat peundidikan nyoe, supaya gobnyan jeuet glah tanggong jaweueb singoh deungon Allah Taala. Seubeutôi jih nyoe peureulée keu geutanyoe mandum. Maka kareuna nyoe kheueh geutanyoe memang dalam bidang iéleumé nyoe, nyoe barang nyang hana cocok ngon nafsu. Meunyoe nafsu amarah untuk mita iéleumé nyoe barang hana cocok. Maka jih dalam keusabaran geutanyoe tamita iéleumé memang brat. Nah, kareuna nyoe barang nyang han cocok ngon nafsu amarah. Meunyoe nafsu cit diyue-yue tanyoe, beujadi tanyoe. Nah, beubék tatem mita iéleumé nyang ka geupeuwajéb oleh Allah Taala, supaya tanyoe jeuet jahé dan jeuet rôh tanyoe dalam rombongan ureuëng nyang peugét maksiet, deungon seundiri rôh tanyoe singoh dalam rombongan ureuëng nyang syakawah, ureuëng nyang meudapat keuceulakaan. Ha, ureuëng nyang ceulaka. Maka dalam hal nyoe keuh, ha, peutama-tama ilée, ha, bagi ureuëng barô. Dan geutanyoe bunoe ka lheueh takalon dalam geubagi hadiah-hadiah sang juara peurtama, dua, lhée, dan teumasok, ha, harapan. Nyoe seubeutôi jih untuk satu keumuliaan. Jadi geubagi nyoe memang deungon nilai hana le nilai, ha, miet nilai. Tapi nyoe salah satu untuk keumuliaan. Ha, berarti ureuëng-ureuëng nyang ka meuteumé dalam hadiah-hadiah bunoe. Maka bagi ureuëng nyan, peurtama-tama deungon ka meuteumé nyoe untuk geupeurtahankan dalam keuadaan gobnyan untuk ukeue. Keumudian meunan cit geutanyoe gohlom meuteumé, ha, nyang geutanyoe tareubot untuk ukeue beumeuteumé keu geutanyoe. Ha, kareuna nyan saboh keumuliaan, wa bil imtihan yukrimul mar'u aw yahin. Ha, deungon geupeugét ujian, keumudian hasé nibak ujian, ha, meuteumeung peumuncak-peumuncak, diseunan meudapat saboh keumuliaan sidroe manusia atau meudapat keuhinaan. Hai meunyoe kadang-kadang bék takheun peumuncak, meuglah geutanyoe hana ié. Nyoe satu keumuliaan. Memang nilai goh le that. Ha, hana le nilai. Ha, bahkan piala-piala bunoe hana le nilai. Oleh kareuna nyoe, bagi ureuëng nyang hana meuteumé dalam hal nyoe, bék jeuet keu patah seumangat. Tapi beujeuet deungon geukalon nyoe, beu-ék teuhimbô geutanyoe. Beu-ék tanyoe teugugah até tanyoe untuk ukeue beumeuteumé tanyoe. Ha, maka dalam hal nyoe keuh, dalam geutanyoe mita iéleumé nyoe, seubeuna jih kon untuk geutanyoe mita piala nyan. Nah, peucit geutanyoe tamita iéleumé nyang seubeutôi jih untuk óh lheueh na iéleumé geutanyoe amal. Maka dalam hal nyoe kareuna beutambah, ha, santri-santri bak dayah geutanyoe, nyoe harapan nyang cukup brat, ha, daripada ulôn tuan keupada seuluruh dewan-dewan guru, meunan cit keupada seksi-seksi nyang na dalam dayah geutanyoe, ha, pakriban untuk masa ukeue beuleubeh lom dalam peundidikan, beumeutamah lom mutu peundidikan aneuëk-aneuëk tanyoe. Maka deungon keusatuan geutanyoe guru-guru, insya Allah, ha, teucapai untuk roda peundidikan bak dayah tanyoe untuk ukeue mungken teuleubeh maju lom. Ha, kon baroe kon hana maju, keunoe taharab teuntée beuleubeh maju lom deungon na keusatuan geutanyoe. Kareuna oleh Imam Syafi'i na kata-kata hikmah gobnyan, "Al-ilmu baina ahlil fadli wal aqli waslun muttasil." Iéleumé nyang na bak dada ureuëng ahli keuleubihan dan ureuëng nyang meuakai, suatu hubungan nyang paleng erat seusama-sama nyang na iéleumé. Jadi, maksud Imam Syafi'i, geutanyoe bék koh-koh, ha, silaturahmi, hanjeuet geutanyoe koh-koh silaturahmi seulama, apalagi seuantara geutanyoe sama-sama na iéleumé. Jadi, maksud geuyue that banyak, beuna silaturahmi, beuna hubungan nyang paleng erat. Jadi, bék tanyoe dalam tajaga aneuk miet nyoe geutanyoe untuk tapeuleueh-peuleueh droe. Ha, baik seksi pendidikan, Meunan cit seksi jamaah, seksi dalam gotong royong. Memang nyoe walaupun laén-laén tugas, tapi teutap geutanyoe saling tulông-meutulông. Nyoe maksud Imam Syafi'i, "Al-ilmu baina ahlil fadli wal aqli waslun muttasil." Jadi, teutap geutanyoe sama ringan sama menjinjing, berat sama dipikul. Nyoe maksud beuna-beuna di hubungan. Oleh karena nyoe keuh paleng teuharap bagi dewan-dewan guru dan meunan bagi saksi, beuna geutanyoe keureuja sama. Sehingga insya Allah, nyoe ukeue sekitar musala geutanyoe nyoe ka teupeudong balée-balée. Nyoe insya Allah na lom bantuan-bantuan wakaf daripada masyarakat sekitar nyoe teupeudong balée bandum, supaya dalam aneuk geutanyoe, dalam geubeuet beuna seumangat. Karena ban balée bandum maso mandum, meunan guru teutap disiplin guru, nyoe meuseumangat. Tapi mungkin kalau lah saboh-saboh teumpat balée, nyoe mungkin hana seumangat. Insya Allah, sekitar musala geutanyoe, nyoe insya Allah balée peunoh nyoe. Bantuan-bantuan wakaf, karena nyoe salah saboh seumangat dalam pendidikan. Sebagaimana rumoh sikula, rumoh sikula kon sibanja laju jipeugah, glah sa, glah dua, glah lhée, sibanja laju. Maka jih sikula karena sibanja hana jiôh-jiôh, maka aneuk murid leubeh beuseumangat. Bang geukalon, rupanya glah laén goh tipi cit lom. Tapi mungkin nyang saboh-saboh teumpat, nyang mungkin lé seubahagian murid-murid meunan cit guru. Dalam teumpat mungkin glah laén ka lheueh, geutanyoe tatôb siat laju. Maka deungon meusaboh-saboh nyoe, nyoe leubeh geutanyoe dalam pendidikan nyoe leubeh teratur, leubeh seumangat. Insya Allah, meunan nyang harapan geutanyoe deungon na balée-balée nyang rapat-rapat nyang na dalam sekitar nyoe. Kemudian meunan cit bagi aneuk miet barô, bahkan bagi santri-santri awai. Nyoe pertama-tama, seubahagian nyang ka na bilék, nyang ka geupeuduek bak asrama nyang barô. Nyan asrama nyan gleh, cét nyan meuhai geubloe. Maka nyoe harapan sangat daripada kamoe, pertama, bék geupeukoto. Nyoe teuka na bilék. Ma urah na bilék, insya Allah akan meunyoe cicém na bilék. Bék jak suré-suré, bék jak cuci bak bintéh, dan bék peukoto. Saboh. Kemudian nyang keudua, nyoe bék meulhö-meulhö sagai na bilék. Nyoe bék maya-maya, bék meulhö-meulhö lam bilék. Nyoe meunyoe teupeue lam meulhö-meulhö nyoe, nyoe lé seksi keamanan teuh, awak droen geupeuteubiet bak bilék. Geupeuduek lam musala tuha teuma bilék. Nyoe awak teuingat. Bék meulhö-meulhö lam bilék. Bék maya-maya lam bilék. Geutanyoe saboh bilék nyoe, nyoe ingat lagée syedara saboh rumoh. Bahkan kon saboh bilék, lam saboh dayah. Nyoe teuh lagée syedara lam saboh rumoh. Hanjeuet meulhö-meulhö, hanjeuet beungéh-beungéh. Kemudian meunan cit bék tajam-tajam jaroe. Maksud jih, bék cok-cok ata gob. Memang lam bilék-bilék, lam kama-kama, ka kamoe usahakan ka na almari-almari nyang maséng-maséng saboh sidroe. Nyoe bék sagai tanyoe tajam-tajam jaroe, nyoe cok-cok ata gob. Karena geutanyoe tajak beuet nyoe, nyoe ka geuba bak rumoh sakét untuk peuubat sakét. Mapeue sakét geutanyoe? Sakét jahé. Berarti kon sakét ulée, kon sakét pruet, geutanyoe sakét jahé. Jahé nyoe saboh sakét. Jadi geuba keunoe, nyoe jeuet gadôh sakét jahé. Mapeue jahé geutanyoe? Mungken hana tateupeue meulhö-meulhö nyoe hanjeuet. Hana tateupeue tanyoe cok-cok ata gob hanjeuet, hana tateupeue. Jadi deungon ka trok keunoe, nyoe ka geuba awak droen bak rumoh sakét untuk peuubat jahé. Maka karena nyoe keuh, nyoe patéh that peuratoran-peuratoran meunan cit peue na dalam-dalam dayah nyoe bék ganggu-ganggu. Bèk cukée-cukée. Ha, bunoe ka lôn kalon nyang bak keuroma ka ureueng tuli. Thon jih bunoe. Ha, nyan toh tuli nyan. Ha, nyang bak keuroma teungoh idong nanggroe, nyan yum bak keuroma tibak sijuta. Bijéh jih sijuta lom tibak. Boh keuroma meuboh nyan. Lôn kalon bunoe ka teutuli thon jih. Nyan bèk lé, bèk lé. Ha, nyan toh tuli-tuli nyan bèk lé. Ha. Nyang meuhai yum nyan, bijéh mantong sijuta tibak. Ka murah lé. Nyan bèk cukée-cukée. Ha, hanjeuet cabak-cabak jaroe. Ha, peue bak keuroma, peue bak amplam, peue bak u, ha, meunan cit bak pisang, bèk wiet-wiet. Ha, bèk geutam deudong keudroe, cok tikin kaya koh-koh. Ha, boh ka culuk-culuk, habéh lom boh ka pitu. Bèk. Ha, nyoe keuh nyang geuba droe-droe, nyoe keuh jeuet teupeue masalah lagèe nyan, lagèe nyan. Ha, kadang-kadang seubahagian di gampông, ha, ka tajam jaroe, nyoe jeuet lé, nyoe ka geuba bak rumoh sakét, nyoe keuneuk ubat. Ha, mam nyang han mampan ubat teuh, payah bak rumoh sakét laén. Mampan ubat, maka jih patôt, ha, bèk tungang-tungang, bèk meudho-meudho, dan beuyakin buet, dan beuyakin jamaah. Ha, dan kon bèk tungang-tungang tam buet. Ha, bèk meutom-tom watèe buet, ha, meunan cit bèk beu-o-beu-o watèe jamaah. Seubeutôi jih, hana meusangkot meunyoe keuyakinan bak geutanyoe, hana meusangkot yakin jamaah geutanyoe deungon na seksi jamaah. Dan hana meusangkot yakin geutanyoe buet deungon na seksi peundidikan. Meunyoe yakin droe deungon, hana meusangkot. Karena jameun, dayah-dayah jameun nyan, ureueng ka malém-malém dum nyan, hana peuraturan lagèe peuraturan lagèe tanyoe jinoe. Ha, nyoe tanyoe teumasok tungang-tungang that, keunong pasoe lam peunjara. Jameun hana peunjara. Pakon? Ureueng patuh-patuh. Dan ban patuh, lantaran gobnyan geumita ridha gurèe gobnyan, malém-malém. Ngon ureueng gasien jameun patuh-patuh, tapi malém-malém. Nyan ureueng malém. Jadi, geutanyoe ayah mudah rezeki geukirém nyoe, geukirém jéh, geutanyoe hana jeuet meusapeue lantaran hana patuh. Ha, maka karena nyoe keuh dalam dayah geutanyoe, ha, nyoe peunteng that geutanyoe keusabaran. Ha, dan tapatéh peurintah-peurintah, peuraturan-peuraturan nyang na lam dayah. Nyang pokok jamaah geutanyoe bèk pré dan buet geutanyoe bèk sampai tinggai. Ha, nyan apabila yakin droe geutanyoe, insya Allah geutanyoe berhasil. Tapi meunyo hana yakin, nyoe mungkin ada na seksi jamaah that. Watèe trok, watèe jamaah, awak droen ho neulông lam almari. Nyan, almari raya-raya nyan ka keunong geulông ka lagèe eungkôt botoe lam kulkas. Nyan tanda hana yakin. Jadi ada na seksi that, meunyo hana yakin bak droe, nyoe hana jalan. Ha, maka karena nyoe keuh bandum nyoe keuyakinan bak droe. Ha, teuingat bunoe, nyoe buet nyoe, nyoe peureulèe. Kon peureulèe keu ayah, kon peureulèe keu mak, buet nyoe. Ha, jadi oleh karena nyoe beutôi-beutôi keudroe, meunyoe meunan ayah boh na geuteukan geutanyoe, boh na paksa, boh hana, nyoe karena tateupeue keudroe, teutap keuyakinan bak droe. Ha, nyoe peunteng that. Jadi nyang keu bèk meudho-meudho, ha, bèk cok-cok ata gob, ha, bèk ganggu nyoe ganggu jéh, bèk peukoto-peukoto teumpat éh. Karena nyan gleh nyoe seubahagian dipeugah nibak iman. Karena nyan meunyoe koto-koto teumpat éh, meucuri nyoe meucuri jéh, hati-hati tanyoe lagèe nyang meucuri-curi. Tapi meunyoe gleh, hati-hati. Ha, jadi karena nyoe jaga keubeh. Ha, jaga keubeh. Ha, hai boh ureueng awai, boh ureueng barô sama, nyoe jaga keubeh, ha, nyang dalam hal nyan. Karena deungon gleh tanyoe nyan, geutanyoe bak taéh mangat. Meunan cit ada ureueng chik tanyoe mangat kalon teugoe-goe teunang jak até. Gleh bak teumpat éh. Tapi nyang koto-koto tanyoe, di samping jak ba-ba peunyakét tanyoe deungon koto, dan geutanyoe-tanyoe pikiran koto. Ha, maka karena nyoe keuh, ha, patéh that, ha, peuraturan-peuraturan lam dayah DTT, khusus jih lé bagi ureueng-ureueng nyang barô, ha, nyang baleuh teuju tanyoe, dan meunan cit ka takalon sang-sang juara bunoe, ha, nyang ka meuteumé juara, geutanyoe beu-ék teubangkét, beu-ék teuhimbau pikeran tanyoe, beu-ék meuteumé cit, ha, lagèe Ngon geutanyoe nyang ka awai-awai. Beusunggoh. Ha, beusunggoh dia. Ha, pokok that, ha, nyang keu beusunggoh tanyoe, ha, nyang penting that, beusunggoh tanyoe dalam berjamaah. Ha, seumbahyang nyoe cit peureulée. Kemudian dalam buet, buet bunoe untuk peugadôh jahé tanyoe, ha, nyoe buet nyoe pih peureulée keudua-dua. Karena meusti apabila patuh dalam peraturan nyan, denda hana keunong. Ha, nyang keunong-keunong denda tu, ha, gara-gara hana patuh dalam peraturan nyan. Pih nyan hana patuh, ha, keunong denda. Teuma masalah gotong royong, ha, nyoe tiep-tiep Jumaat meunan cit. Ha, watée ka geutugaih lé seksi gotong royong untuk nyoe peugleh dayah, untuk gleh bersama, nyoe sama-sama nyoe takeureuja. Karena nyan bandum peureulée geutanyoe. Broh nyan pih geutanyoe ba. Nyang ka geutanyoe ba, geukirém barang lé ureuëng chik dari gampông, atau lam kotak, atau lam keureutah, atau lam plastik macam-macam. Kemudian ka meutamong. Jadi nyang lheueh ka meutamong, tinggai peugét lah. Ha, bék cenguk-cenguk. Jadi meunan cit, lam bilék, apabila, apalagi tingkat-tingkat dua, broh bék pupo ju dulu. Leubeh tu misalnya, di likot ban takalon beungoh, ka meutipeuet broh, nyan bék lé. Meunan cit, bak bilék-bilék bék lé. Apalagi nyan bilék-bilék siblah keudeh nyan, na pintoe, na jeundela, siblah rumoh gob. Nyan bék boh-boh lagée buka rumoh gob. Ha, karena nyan teungoh, meunyoe taboh nyan, menghadapi ateueh lôn. Ha, lé ureuëng po rumoh nyan, bak lôn nyang boh. Ha, bak lôn teupeu, jadi keu bék boh. Ha, bék titi dan na tong-tong broh nyang ka geuseudia. Jadi ureuëng éh-éh di ateueh, bék lambong ju broh-broh po nyang mangat. Ha, na teumpat-teumpat droe. Jadi bék mangat-mangat laju. Ha, nyoe peunteng that, ha, dalam kebersihan geutanyoe nyang lagée nyan. Seumoga geutanyoe dalam tamita iéleumé, geutanyoe hana beungéh gob. Nyang bila tapupo broh dalam rumoh gob, beungéh pupo. Kadang-kadang trok teubiet nari, peue awak meudagang nyan. Ha, broh ipupo lom ulôn cit aneuk nyan cit hana geudidik lé yah, hana geudidik lé mak. Ha, kadang-kadang trok nari-nari nyang kon-kon teuh. Geutanyoe tapeugét saboh buet nyang jeuet gob teunak geutanyoe nyan, ngon sabab buet geutanyoe, buet geutanyoe habéh cit teulaku. Sabab buet geutanyoe, teunak geutanyoe. Berarti ka dosa agam. Ha, maka jih, ha, nyoe lôn ingat that. Ya, boh bilék toe-toe blang, meunan cit bilék-bilék laén, ha, nyan broh-broh nyan bék lambong laju oh nyang mangat. Ha, bahkan meunyoe gang di bilék pat di ata awai jih, ha, bak gang kantin nyan, le broh keudeh lam lampôh jih geubot. Nyan tabi geujak peugah bak lôn, kiban nyoe broh yoh lam lampôh lôn nyan bék lé, bék lé. Jadi lôn han tuho bak buka cit, maté di lampôh lagée nyan. Le keudeh lampôh broh lôn. Nyan tuho broh lôn. Nyan jeuet lé. Ha, nyan jaga that-that. Ha, dalam hal nyang kebersihan dan patéh, ha, perintah-perintah dan peraturan-peraturan nyang na lam dayah tanyoe nyoe. Ha, leubeh-leubeh ureuëng-ureuëng barô kadang nyang gampông. Ha, nyoe bék na nyang hal-hal nyang lagée nyan. Ha, seumoga tanyoe dalam tinggai bak teumpat nyoe dalam keuadaan aman, jiôh daripada mara bahaya dan jiôh daripada virus corona. Karena nyan sebab daripada peunyakét-peunyakét nyoe nyang mandum sumber dari nyan. Sehingga kali nyoe, ban peurintah toh nyang jak u nyoe, yurah jaroe lé. Mungkin jaroe ka geuklok keunoe, ka geuklok keudeh. Maka geutanyoe tiep uroe tiep malam, geutanyoe ka meujaroe darah, aki-aki darah, tiep uroe tiep malam limong goe na tadi. Payah rhah lé ka limong goe na. Na seumbahyang duha lom, ka nam goe. Na tahajud lom malam, ka tujoh goe. Dan na lom geutanyoe dalam ibadat-ibadat geutanyoe seumbahyang-seumbahyang sunat mutlak, ka lapan goe. Ha, arti nyoe pada teupeu meunan. Dalam ibadat geutanyoe, nyoe bandum kebersihan geutanyoe, bandum alat untuk peujiôh daripada peunyakét-peunyakét. Ha, maka karena nyoe keuh, ha, jaga that-that geutanyoe dalam kebersihan geutanyoe dan dalam, ha, peraturan-peraturan lam dayah. Maka terutama sekali jamaah nyoe bék tuwoe-tuwoe meunan cit dalam buet geutanyoe. Karena peureulée nyoe keunoe nyoe keuh buet, lheueh buet geutanyoe meuamai deungon iéleumé. Ngon nyan keuh Allah Taala geupeumulia Adam. Nyoe kon karena nyan geutanyoe ka saban deungon binatang nyang na lam blang. Nyan peumulia ngon iéleumé, keumudian amal. Nah, Maka karena nyoe keuh penting that, lheueh na ileumèe, geutanyoe amal, maksud nyoe jak keunoe nyan. Jak mita ileumèe amal. Ureueng chik tanyoe jeuet glah gobnyan tugaih, singoh deungon Allah Taala uroe kiamat. Maka karena nyoe keuh, khusus jih, bagi ureueng barô-barô beuyakin. Beuyakin, beutabah dalam geutanyoe mita ileumèe, memang beuet nyoe memang barang nyang hana cocok ngon nafsu. Barang nyang brat geutanyoe bak tahadapi, beuet nyoe. Maka karena nyoe keuh saba geutanyoe beukeubeuet, dalam mita ileumèe. Bahkan seubahagian cit geulakèe droe seubahagian. Ho kajak beuet kah? Lôn keudeh u Deti. Cit geulakèe droe kan. Mereka main lakèe droe nyang leubeh yakin lom. Bahkan le ayah-ayah peugah, cit lakèe droe aneuk lôn keunoe. Nyang beuyakin. Jadi, bèk aneuk lakèe tanyoe, meunan ka beu, hampir keu pun cit lakèe dia. Itu beuyakin. Pokok jih, hana meucéh keunoe. Ateueh nama geutanyoe beuet, di mana saja geutanyoe beuyakin. Semoga dengan keyakinan nyoe trok tujuan geutanyoe. Memang kesabaran nyang paleng rayeuk. La astasqilanna su'ban udrikal muna. Faman qadatil amalu illa lisabiri. Nyan saboh syair dalam kitab Matamimah. Sungguh peugah, ulôn peumudah akan ata payah-payah, sehingga ulôn dapat cita-cita. Nyoe keuh buet payah nyoe. Leubeh-leubeh suboh ka geujak peugoe, ka payah beudôh. Di rumoh taéh yue hana meutoh peugoe. Mak tan beudôh, yah tan beudôh. Di rumoh. Nyoe inong beungoh ka trok, ka trok hari tu. Nyan payah-payah beudôh. Bak tasaba nyan, bak taéh nyan, lheueh nyan seumayang ka beuet lom. Nyan barang mandum cocok. Nanti nyang keubeurah, la astasqilanna su'ban au udrikal muna. Faman qadatil amalu illa lisabiri. Rupanya han teucapai cita-cita geutanyoe, melainkan bak ureueng nyang sabar. Maka sabar keuh, nyang penting that geutanyoe dalam geutanyoe mita ileumèe. Semoga geutanyoe sampai cita-cita geutanyoe lam mita ileumèe nyoe deungon keusabaran. Maka sekedar inan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik, kama nawwarta syamsa wal qamara abadan abidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik, kama nawwarta syamsa wal qamara abadan abidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik, kama nawwarta syamsa wal qamara abadan abidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna istauda'na ma 'allamtana, fardud ilaina 'inda ihtiyajina ilaihi wa la tunsina abada. Allahumma nawwir bil kitabi absarana, washrah bihi sudurana, wantaliq bihi lisanana, wasta'mil bihi abdanana, wa qawwi bihi azmana, بحولك وقوتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والطاعون والزنا والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة، من زاويتنا هذا خاصة، من زاويتنا هذا خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم باعد بيننا وبين وباء بلادنا كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nah, kemudian singoh poh 8 beungoh, geutanyoe tapeuphon kitab. Pertama, glah sa, glah dua, glah lhèe, glah peuet. Glah sa, glah dua, glah lhèe, glah peuet. Glah limong tu watèe malam. Watèe malam Ahad. Jadi singoh poh 8. Glah sa, glah dua, glah lhèe, glah peuet. Jadi glah limong watèe malam. Lheueh maghrib. Insya Allah, bèk na halangan lé Allah. آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.